kannski til að koma í restina. Nei, kokkur. Kanntu eitthvað elda? Eiginlega ekki, sko. Hvernig er þetta hér? Hvernig stöldu? Á leiðin í lettina. Klárar að horfa á ókindina? Já. Og? Það sem fara út. Ekki segja mig hvernig hún endar. Varstu lengi í sjónum? Nokkra klukkutíma, kannski sex. Sex klukkutíma. Það vorum að finna það. Ert þú hér ágið sem að syndi þarna vestmanninn? Sundlaugur? To these innocent volunteers who signed up for the tests, Royal Navy. Dóðin frægur, eiginlega þjóðhetja. Ég kenni nú verið kennan að bjarga sjálfum mér. Ég hef ekki allir reynd að gera það.